Багъалы жамауат, Аллах Субханаху Тааля кесини сыйлы аятында айтады: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Аллах Субханаху Тааля айтады: «Биз сизни жаратханбыз орта уммет этип, — дейди, — болурча адамлагъа шагъатлыкъ этгенле, эм келечи да, Аллаху Тааляны келечиси да сизге шагъатлыкъ этерча», — дейди. Аллах Субханаху Тааля бу аятында бизни умметни, Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны умметин, ахыр умметни адам улусуна шагъатлыкъ этерге жаратханма, дейди. Шагъатлыкъ этерге орталыкъ уммет этип жаратханма, дейди. Орталыкъ. Шагъатлыгъында орталыкъ. Кесини шериатында, жюрюуюнде орталыкъ. Бир жанындан экинчи жанына тартхан угъай, не да чексиз женгилликге, не да чексиз къатылыкъгъа, орталыкъда, экисини ортасы бла жол излей билген уммет. Орталыкъны уммети. Ол орталыкъ деген умметни, орталыкъ деген сёзню биз хар ким да кесича ангыларгъа кюрешеди. Кесини кёз къарамын, кесини акъылын ортагъа салып, анга келишген ол тюздю, келишмеген а бир жанына тайгъан деп ангыларгъа кюрешеди. Алай ол акъылны кесини жерине салып, бир къауум затны ангылатыргъа излейме. Уллу алимлерибизден бири Ибн Къайым, Аллах анга разы болсун, алай айтады: Аллаху Субханаху Тааля не буйрукъ берсе да, дейди, не буйрукъ этген эсе да, дейди, ол буйрукъда шайтанны эки жолу бар, дейди. Аллаху Субханаху Тааляны не буйругъуна да шайтан эки тюрлю жанындан жанлайды, дейди. Не да женгиллик этип, аз этдиртип, ол жумушдан къоратдырыргъа, не да ол жумушха къаты тутдуруп, ол жумушха къошакъ этип, мардадан оздурургъа. Шайтанны жумушу хар Аллаху Тааляны буйругъунда не женгиллик этип, ол жумушну толтуртмазгъа, не да артыкълыкъ этип, ол жумушну мардасындан оздургъан, дейди. Бизни жашауубуз да, хар кюнлюк жашауубуз да анга келип турады. Шайтаннга башха тюйюлдю. Намазынгы уахтысындан чыгъартдырып этдиртмегенлейми къояды, огъесе намаз этдиртеме деп башынгы ёрге сюелтмейми турады. Башха тюйюлдю. Къайсы мардадан да оз. Аллаху Субханаху Тааляны буйругъундан озсанг, шайтан муратына жетеди. Аны ючюн айта Аллаху Субханаху Тааля шайтанны юсюнден: «ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين». Аллаху Субханаху Тааля айтады, Иблис, Аллахны налаты анга болсун, айтды, дейди. Сора мен келирме, дейди, алагъа алларындан, дейди, сыртларындан да, онгларындан да, солларындан да келирме, дейди. Жанлагъанлайына, къадалгъанлайына турурма, дейди. Алларындан да, сыртларындан да, онг жанындан да, сол жанындан да. Сора сен аланы кёбюсюн шукур этгенледен тапмазса, дейди. Сора адамланы кёбюсю шукур этгенледен болмазла, дейди. Мен тёгереклерин алып, ала бла кюрешгенлейине турсам, дейди. Орталыкъ. Аллаху Субханаху Таалягъа ийнанмакълыкъда орталыкъ. Ол орталыкъны тутмагъанлайына бир жанына тайгъанла, диннге къаты кёзден къарагъанла, керексиз жерде къысханла, керексиз жерде къаты болгъанла. Ала, сёз ючюн, юлгю ючюн айтсакъ, хариджитле. Уллу гюнахла этгенлери ючюн бусурманланы динден чыгъаргъанла. Бусурманнга гяуур дегенле. Аланы къанларын да, мюлклерин да кеслерине халал этгенле. Аллаху Субханаху Тааля салгъан шериатда туралмагъанлайына, болмагъан затны диннге къошуп, бегирек этебиз, игирек этебиз деп, динни мардасындан оздургъанла. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «من لعن مؤمنا فهو كقتله، ومن قذف مؤمنا بكفر فهو كقتله». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ким муъмин адамгъа налат берсе да, ол аны ёлтюрген кибикди», — дейди. Муъмин адамгъа ким налат берсе да, ол аны ёлтюрген кибикди, дейди. Ким муъмин адамгъа гяуурса деп айтса, ол аны ёлтюрген кибикди, дейди. Муъмин адамгъа налат берирге бир башласа, жангыз да налатны гяуургъа берирге жарайды. Аны ючюн налат бергенлейине ол аны гяуурлукъгъа чыгъарып башлайды, гяуурса деп башлайды. Ол аны ёлтюрген кибикди, дейди. Шейхуль-Ислам айтады: «وليس لأحد أن يكفر أحدا من المسلمين إن أخطأ أو غلط». Шейхуль-Ислам айтады, жарамайды, дейди, бусурманладан биреуленнге гяуур деп айтыргъа, гяуурлукъгъа чыгъарыргъа, ол бир женгиллик этген эсе, бир терслик этген эсе, дейди. Бир женгиллиги ючюн, бир терслиги ючюн адамны гяуурлукъгъа чыгъарыргъа, сен гяуурса деп айтыргъа жарамайды, дейди. Аны барысын да айтханыбыз, Аллаху Таалагъа ийнанмакълыкъда мардадан оздургъанла. Сен кереклисича динни тутмайса деп, бусурман адамгъа гяуурлукъну сыфатын берип башлагъан. Ала бир жанындан чекден ётюй эселе, динни, шериатны чегинден ётюй эселе, экинчи жанындан алагъа къажау тургъан, бусурманланы ичинде жайылгъан бюгюн-бюгече да, ала уа муржиитлелле. Муржиитле кимлелле? Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанмакълыгъынг бар эсе, сёзюнг бла шагъат эте эсенг, иш этмесенг да жарайды дегенле. Намаз этмесенг да, ораза тутмасанг да, харамны харам этмей эсенг да, иче эсенг да, айлана эсенг да, урлай эсенг да, тырнай эсенг да, Аллаху Таалагъа ийнанамыса? Ийнанама. Аллахны бирлигине шагъатлыкъ этемисе? Этеме. Бусурманса. Жаннет ахлуларынданса. Адамны женгилликге, ол динде болмагъан мардадан чыгъып, угъай, мардагъа жетдирмегенлейине динни тышында къойгъан сагъышла. Ол барысы да бир къыйырдан экинчи къыйыргъа шайтан биягъында айтхан сёзлерибизни эсге тюшюре. Башха тюйюлдю. Сюйсенг, оздуртхан этерикди, сюйсенг, жетдиртмей къоярыкъды. Аллаху Тааланы буйругъундан бир жанына тайсанг болады. Имам Аузаи айтады. Кесибизни аллыбызда келген имам Аузаи, имам Абу Ханифаны тенгшилеринден, аны заманында аты айтылыннган алимледен бириди. Бизни аллыбызда келген алимле, дейди, кесини устазлары, шейхлери Яхья да, Къатада да айтыйла, дейди: «ليس من أهل الأهواء شيء أخوف عندكم على أمة من الإرجاء». Ала айтыйла, дейди. Энди табиинлени сёзлерин келтиреди. Бу умметге, дейди, эм къоркъуулу зат, эм къоркъуулу зат ол муржиитлени акъылларыды, муржиитлени сагъышларыды, дейди. Ол а не затды? Аллаху Таалагъа ийнанама дей эсенг, ийнана эсенг, сёзюнг бла ишинги этмеген боллукъду деген акъыл. Ибрахим ан-Нахаи айтады. Ибрахим ан-Нахаи айтады: бу умметге муржиитлени сагъышлары, аланы акъыллары хариджитлени акъылларындан эсе хаталыды, дейди. Хариджитлени хаталарындан эсе бу умметге муржиитлени хаталары бегирекди, дейди. Нек? Хариджитленики кёзлерибизни къаматып, кёргюзтюп тура эсе, ма бу терсликди деп, ма бу жолну тутаргъа керек тюйюлдю деп, муржиитленики кёзню къаматмайды. Кёпле аны тапха санайдыла, женгилликге санайдыла. Ма буду Аллаху Субханаху Таала ийген орталыкъ деген сыфатха аны салыргъа кюрешеди. Аны ючюн айтханды Ибн Уяйна, ол да биринчи ёмюрню, экинчи ёмюрню уллу алимлеринден бири, табиинлени сохталарындан, алай айтады. Ала айталла, дейди, энди муржиитлени юсюнден айтады. Иман ол сёздю, ишсиз, дейди. Иман ол сёздю. Ийнанама дей эсенг, тамамды. Намаз этмей эсенг да, ораза тутмай эсенг да, Аллаху Тагъала буюргъан жумушланы толтурмай эсенг да, ол иманды деб айталла, дейди. Ала бла бирге олтурмагъыз, дейди. Ала бла бирге ашамагъыз. Ала бла бирге ичмегиз. Ала бла бирге намаз этмегиз, ёлселе, жаназаларына сюелмегиз, дейди. Уллу сёзле. Нек? Умметге асыры уллу хатасы болгъандан, ол акъылны да, ол сагъышны да. Ол затланы барысын да айта тургъан заманда, ол Аллаху Тагъалагъа ийнанмакълыкъны, Аллаху Тагъалагъа ийнанмакълыкъны орталыгъыны юсюнден айтабыз. Не ары аумагъанлай, не бери аумагъанлай. Имам Малик айтады, аны бла бирге Аузаи айтады: «لا إيمان إلا بالعمل، ولا عمل إلا بإيمان». Жокъду иман, дейди, ишсиз, жокъду иш имансыз, дейди. Намаз этмей эсенг, ораза тутмай эсенг, харамдан кесинги тыймай эсенг, иман жокъду, дейди. Чархынг бла кёргюзтмей эсенг Аллаху Субханаху Тагъалагъа табынмакълыгъынгы, жокъду табынмакълыгъынг, жокъду иман, дейди. Сора аны бла бирге иш да жокъду, ийнанмай эсенг, дейди. Жумушунг барды, жюрекде иман жокъ эсе уа, ол а мунафикъликди, дейди. Андан да хайыр жокъду, дейди. Орталыкъ, Аллаху Субханаху Тагъала бизге буюргъан орталыкъ ибадатда. Аллаху Тагъалагъа ийнанмакълыкъдан энчкаракъ тюшсек, хар кюнлюк ибадатыбызда. Мухаммад Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа ючеулен келгендиле. Юй бийчелерине келгендиле, соруу соргъандыла. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны намазындан, оразасындан, кече туруп къалай намаз этеди, не этеди деп хапар соргъандыла. Сорууларындан жууапны алгъандыла. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны этгенин аз айтхандыла, дейди. Аз кёрюннген, дейди. Ыспассызыракъ этгендиле, дейди. Сора ол хапар Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа жетгенди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам халкъны намазгъа жыйып, минбаргъа минип айтды, дейди: «Аллах бла къаргъанама, мен сизни ичигизде Аллаху Тагъаладан эм къоркъмакълыгъы болгъан менме», дейди. Мухаммад Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам асхабларына жыйып айта: «Сизни барыгъыздан да Аллаху Тагъаладан эм къоркъмакълыгъы болгъан менме», дейди. Анга шеклик бармыды? Жокъду шеклик. «Мен а жукълагъан да этеме, намаз да этеме», дейди, кече. «Намазымы да этеме, тахаджуд да этеме, жатып жукълагъан да этеме», дейди. «Ораза да тутама, оразамы да ачама. Юй бийчелериме да жанлайма», дейди. «Мени сюннетимден ким артха тура эсе да, ол менден тюйюлдю», дейди. Орталыкъ, ибадатда орталыкъны юсюнден айтады. Ол соргъан ючюсю кеслерин махтагъандыла. «Мен кече узуну намаз этгенлей турама», дейди. Экинчиси: «Мен оразамы ачмагъанлай, ораза тутханлай турама», дейди. Ючюнчюсю уа: «Аллаху Тагъаладан ибадатдан бир жанына булжутмакъ ючюн юйленнген да этмейме», деп айтды, дейди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны ангылатады. Ол тюйюлдю дин. Дин ол орталыкъ деген, жукълагъан да эт, намазынгы да эт, ораза да тут, оразангы да ач, юйленнген да эт, юйюр да къура, дейди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن الدين يسر، لن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا». Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Керти да дин женгилликди», дейди. Ким динни къатдырып башласа да, дейди, къаты тутуп, иги этеме деп бууп башласа, ол аны хорларыкъды, дейди. Бир-бирге жууукълукъ этигиз. Бир-бирге жууукъ болугъуз. Бир-бирини кёлюн алыгъыз, къууандырыгъыз, дейди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дин ол женгилликди, дейди. Женгиллик ол намазны ууахтысында этген. Женгиллик беш ууахты намазны межгитде этген. Женгиллик ол эркек ырыу сакъалын жюрютген. Женгиллик ол тиши ырыу хиджабын кийген. Женгиллик ол оразасын тутхан, кесин харамдан тыйгъан. Женгиллик, Аллаху Субханаху Тааля бизге буюргъан женгиллик, ол Аллаху Субханаху Тааляны сыйлы китабында бла, Пайгъамбарны сюннетинде бла бизге буюргъан жорукъларыла. Женгиллик деп биз ол динни тутуугъа айтабыз. Ансы ол динни жорукъларындан артха туруп, намаз этмегенлей, ораза тутмагъанлай, харамны харам этмегенлейине, мен бусурманма деп айланнган, олду женгиллик тюйюлдю. Ол динден бир жанына кетиудю. Ол орталыкъ тюйюлдю, орталыкъны терс жанындан ангылауду. Аны ючюн Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам межгитге киргенинде, бир кюн межгитни башындан энишге бау тартылып тургъанын кёреди. Сора: «Бу не затды?» — деп сорады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа айталла: «Тиширыуладан бири былайда сюелип намаз этеди, — дейди. — Сора сюелалмагъанлайына башласа, ол жипден тутуп намазын алай этеди», — дейди. Асыры кёп намаз этгенден, аякъ юсюнде сюелалмагъанлайына, жипден тутуп намазда алай сюеледи, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Кетеригиз муну былайдан, — дейди. — Энди жипни тешигиз, кетеригиз, — дейди. — Сизден биригиз къолундан келгенча намаз этсин, — дейди. — Болалмаса уа, тыянып солусун», — дейди. Кес-кесинге амалсыз этген, хар кюнден саулугъунг да болмагъанлай ораза тутхан, аякъларынг атылгъынчыгъа дери намазда сюелген, ол тюйюлдю орталыкъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Къолунгдан келгенча намаз эт, болалмасанг а, жат да жукълагъан эт, солугъан эт», — дейди. Абу Дарда радияллаху анху бла Салмануль Фарисини Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам экисин бирге къарындаш этеди. Салмануль Фариси Абу Дардагъа келип къонакъда турады. Сора Абу Дарда: «Кече туруп намаз этеме», — дейди да, Салман: «Жат да солугъан эт», — дейди да, къоймайды. Бир аз жатады да, бир аздан биягъы туруп башлайды. Салман: «Жат да солугъан эт», — дейди. Бир аздан энтда турама дейди да, «Жат да солугъан эт», — дейди. Сора кече ахырына жууукълаша башлагъан заманда, ючюнчю жарымында: «Тур да намазынгы эт», — деп айтды, дейди. Сора туруп намазын этеди. Экинчи кюн ораза тутады. Къараса, аны ызындан дагъыда экинчи кюнде ораза тутады. Салман Фариси айтады: «Оразангы ач, — дейди. — Оразангы ач, хар кюню ораза тутуп турма», — дейди. Абу Дарда бу затха сейир этеди. Не кече туруп намаз этерге къоймайды сюйгенинча, не кюндюз ораза тутаргъа къоймайды деп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа тарыгъып барады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хапаргъа тынгылайды да: «Керти айтады Салман, — деп айтды, дейди. — إن لربك حقا ولأهلك عليك حقا، أعط كل ذي حق حقه». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Керти айтады Салман, Аллахынгы аллында сени хакъынг бар, — дейди. — Ахлуларынгы алларында да сени хакъынг бар, — дейди. — Хар бирини хакъын хакъны иесине бер», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа жууукълашама деп намаз эте эсенг, эт. Алай кече жукълагъан да эт. Сен кюндюзде ахлуларынга керексе, жумушларынга къараргъа керексе, кюндюзюнг оразада ётюп, кеченг намазда ётсе, юй бийченги хакъын не заман берликсе дегенни айтханды Салман. Юй бийченги да хакъы барды сенде, дейди. Сен къуру ибадатда туруп турсанг, ол жумуш а къайда къалады дегенни айтады. Ол барысы да ибадатны да орталыгъын билген. Бизни эки жаныбызда эки тюрлю къауум бар. Бирлери оздуруп, болмагъан затланы этип, динни бир жанындан чыкъгъанла хариджитле. Бирлери динге киралмагъанлайына босагъада абынып, орамда аугъанла мурджиитле. Ол экиси да шайтанны ахлуларыдыла. Ол экиси да шайтаннга табыннганлалла, шайтанны буйругъу бла жюрюгенлелле. Нек дегенде, башха тюйюлдю. Динге киралмагъанлаймы абыннганса, динге киргенден сора абынып арымы чыкъгъанса? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хариджитлени юсюнден айтханда алай айтады: «Аланы намазларыны къатында намазыгъызны сыпатсыз этерсиз, — дейди. — Оразаларыны къатларында оразагъызны сыпатсыз этерсиз, — дейди. — Къуран окъугъанларыны къатында окъугъаныгъызны сыпатсыз этерсиз, алай богъурдакъларындан ары бармаз, — дейди. — Динден окъ садакъдан учханлайына учуп чыгъарла», — дейди. Нек? Терс акъыллары ючюн. Уллу гюнахланы этгенлеге гяуурла дегенлери ючюн. Динде бир терслик этгеннге бусагъат гяуур деп, къанын да, мюлкюн да харам этип къойгъанлары ючюн, ол барысы да озгъан затладыла. Алай, биягъында сагъыннган алимлерибиз айтханча, хариджитле бизге кёрюнюп тура эселе, мурджиитле уа бизни халкъыбызда акъыллары да, сагъышлары да, жумушлары да къанларына сингирип турады. Бизни бек уллу кемчиликлерибизден бири ол мурджиит акъылды. Диннге иш болмаса да ийнанама деген болад деген, ол акъыл бла, ол сагъыш бла ненча адам межгитни тышында къалып турады, ненча адам намазына сюелалмай турады, ненча адам Аллаху Субханаху Таалагъа табыныу не болгъанын тюзюнден ангыламайды. Нек? Аллаху Таалагъа ийнанамыса? Ийнанама, дейди. Эртден ингир да Аллаху Тааланы эсгерип, алай жатама, алай тангым атад, дейди. Аякъ жолгъа къумгъан бла барама, дейди. Намаз а жокъ, ораза уа жокъ, харамгъа харам деген а жокъ. Кесин бусурманнга санап, мен бусурман атадан бла анадан туугъанма деп ёлюп кетеди. Алай бусурман атадан бла бусурман анадан туугъан бала кеси бусурман болургъа керек тюйюлмюдю? Аллаху Субханаху Тааланы шериатына жетген заманда, жюрегибиз бла ийнанабыз, сёзюбюз бла шагъат этебиз деген алынад, дуниялыкъ жумушха жетген заманда уа ашамагъанлайына тояргъа киши сюймей, юйдегили болмагъанлай сабий тапдырыргъа киши сюймей. Хар ким да этерге сюелле, хар ким да ичерге сюеди, суусабын къандырыр ючюн. Ийнанама деп, къарнынгы тойдуруп нек къоймайса ашха къарап? Ол затланы юсюнден сагъыш эте. Аллаху Субханаху Таала бизге берген тюзлюк динни, орталыкъ динни тюзлюк жолу бла ангылап, Аллаху Субханаху Таалагъа, Аллаху Тааланы разылыгъына жолубузну ызлай, Мухаммад Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизни юйретген орта жолну тутуп, не ары да, не бери да аумагъанлай, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына барырча Аллаху Таала барыбызгъа насип этсин. Ва саллаллаху алейхи ва саллам.